Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫурла уйӑхӗ уявсемпе пуян. Паян пыл сӑпасӗ. Республикӑри мӗнпур чиркӳре ҫак ятпа кӗлӗ вулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пыла тур шывӗпе сапса сӑваплаҫҫӗ. Авалрах пыл сӑпасӗнче ҫук ҫыннӑн та пыл ҫимелле тенӗ. Чиркӳ календарӗпе пыл сӑпасӗ яланах пӗр кунта, августӑн 14-мӗшӗнче килет. Ҫак кун кӑҫалхи ҫӗнӗ пыла туянса ӑна чиркӳсенче сӑваплаҫҫӗ. Ӗлӗкрех пысӑк хуласенче сӑпас ярмӑрккисем ирттернӗ. Ҫынсем чи техӗмлӗ пыла суйласа тутанса пӑхнӑ, килӗшнине туянма пултарнӑ. Уяв ячӗпе пурте пӗрле пуҫтарӑнса вӑййа тухнӑ. Ҫак уявпа пӗрлех православири чи кӗске Успени типпи пуҫланать. Вӑл ик эрнене тӑсӑлать. Чиркӳ ҫыннисем типпе ҫирӗп пӑхӑнма хушаҫҫӗ. Аш-какай, сӗт-ҫу ҫиме юрамасть пулин те пыл ҫиме юрать. Успени типпи вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ пулса ҫитӗннӗрен ӑна тытма ҫӑмӑлрах. Ҫавӑн пекех Успени типпин пӗрремӗш кунӗнче шыва та сӑваплаҫҫӗ. Ҫак шывпа чирлӗ ҫынна ҫусан вӑл хӑвӑртрах сывалать теҫҫӗ.